wasallam, nyang sabe-sabe geusalat berjamaah seulama udeb geuh ngon Rasulullah. Nyoe teukeudi gurée-gurée nyang tamong suboh ka lheueh geupeugah ka keuh hana peue-peue, lôn tuan lôn peugah cit. Jeuet keu bahan tambahan, teuingat. Teukeudi gohlom, kapah nyoe keuphon ju. Di sahabat nyoe hana pré, hana pré, sabe-sabe berjamaah, berjamaah. Bak siuroe jaa dhaifun. Troh jamé u rumoh. Man jamé geutroh rumoh tayue woe han tajeuet. I jamé nyan pih hana geuteupeue watée azan hana geupeugah jak u meuseujid. Meunyoe leupah jamé jak u rumoh teuh nyang hantom seumayang, dan peugah nyoe. Nyoe jamé, nyoe jamé seumayang, tapi karena jamé peunteng that di sahabat Nabi, ban cara Rasulullah ka geuseumayang Isya di masjid. Dingat ka lé jih sahabat, meuhana salah ulôn tuan Ubaidillah ibni Umar, meuhana salah, meuhana salah, hana peue-peue cok enteuk lam tanyong bak gurée soe nan. Ka keuh. Geuwoe jamé geulakée idhin, rupanya ka hana lé seumayang Isya. Geutui seumayang bagaih-bagaih geujak tieb teuk. Geuplueng rupanya taboh contoh seumeujid nyoe trok keunoe, masya Allah hana lé. Wa qad ghuliqa bab, ka ikunci pintoe-pintoe aré. Ho geuplueng, geuplueng keu mané keudeh. Trok keudeh ka leubeh lom lah. Geuplueng cat trueng, abéh seumeujid geuplueng sahabat nyoe. Geuwoe u rumoh. Nyoe cit kalon. Abu-abu nyang ka neujak salat jamaah, apa sebenarnya terjadi? Nyang gohlom pih ngieng. Peue nyang terjadi? Ka geuwoe u rumoh karena seudeh that han geuteumé ngon Rasulullah. Geuseumayang Isya 27 boh. 27 kali 4, padum? Padum keu Munsyik? Alah, padum dah dudum nyai ron. 7 kali 4, 28, 8, 2, 2 kali 4, 8. 108 rakaat. Karena salat jamaah bandingan 1 dengan 27. Seumayang, usalli fardhu isya'i, Allah, peuet. Assalamualaikum, usalli, peuet. Peuet, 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 geucok 27. Poh padum lheueh, poh 2 malam lheueh. Fanumtu, lôn éh. Kheun sahabat nyoe lam kitab, lôn éh. Faraitu fil manam, lôn lumpoe ateueh. Nyan, mai buat ilôn haba hantom meulumpoe ke? Kon tak tanyoe lah meulumpoe. Bener tak tanyoe, tak éh ngon HP. Kan nyan, éh ngon HP hana nyan, jauh daripada rahmat Allah. Enteuk tapeugah bak Muhammad, tapeugah salawat teubacut. Pajan enteuk meunyoe sép watée. Ka geulumpoe ateueh seolah-olah beliau di atas kuda. Na rombongan dikeue teungoh jak, ratusan teungoh jak. Di beliau pun teungoh jak. Pacu kuda maséng-maséng, maséng-maséng, sép hék ka. Hai geupike lé, hai meuteumé nyang keudeh ukeue geuhôi, oi. Kapreh lôn. Ureueng ikot. Ungi lôn likot. Hai. Peue-peue tadi upreh. Hai neupreh lôn tinggai likot. Lam talhaquna. Kalian droeneuh anta hana teumé kamoe lé. Lima, pakon? Kamoe salat berjamaah meunoe Isya. Droeneuh hana jamaah, han teumé lé kamoe. Masya Allah. Hai, peue lôn peugah. Droeneuh ureueng inong di rumoh, han geumé salat berjamaah, jak ureueng agam, rupanya gobnyan ka leupah ukeue, droeneuh kapan pun han ék neutiep lé gobnyan. Keucuali neurayu gobnyan, siuroe bék geujak, dijak droeneuh. Na muphom? Hana muphom? Lôn neuk peugah, nyang berjamaah cepat sekali pigi ke rahmat Allah. Nyang hana berjamaah, salat hana berjamaah, tinggai likot. Han ék tiep, han ék tiep lé. Watée uroe akhirat singoh, geutanyoe nyang hana ikot berjamaah untuk tatiep ureueng nyang salat berjamaah. Masya Allah.